Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ciebie, Chryste, wyznajemy, Królem czasu i wieczności, Władcą ludów całej ziemi, dusz i serc najwyższym sędzią. Tobie śpiewa chór aniołów i majestat Twój wychwala. Także my sławimy Ciebie jako Pana wszystkich rzeczy. Ty, coś królem jest pokoju, zbuntowanych poddaj sobie i w jednej swej owczarni zgromadź zabłąkanych ludzi. Po to przecież krzyż przyjąłeś i otwarłeś swe ramiona, w sercu zaś przebitym włóczniom ukazałeś żar miłości. Po to jesteś na ołtarzu, w znakach chleba oraz wina i wylewasz z rany boku zdrój zbawienia dla swych wiernych. Tobie, Jezu, który rządzisz przez swą miłość całym światem, niechaj będzie wieczna chwała z Ojcem i Najświętszym Duchem. Amen. Nazwany będzie Królem Pokoju, a Jego tron utwierdzę na wieki. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nazwany będzie Królem Pokoju, a Jego tron utwierdzę na wieki. Królestwo Jego to królestwo wieczne. Służyć Mu będą wszyscy władcy. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Królestwo Jego to królestwo wieczne. Służyć Mu będą wszyscy władcy. Chrystus otrzymał panowanie i królewską władzę. Wszystkie narody, ludy i języki będą Mu służyły na wieki. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus otrzymał panowanie i królewską władzę. Wszystkie narody, ludy i języki będą Mu służyły na wieki. Bóg wskrzesił Chrystusa z martwych
i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą i mocą i panowaniem i ponad wszelkim innym imieniem wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego samego ustanowił przede wszystkim głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią Tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. Twoja, Panie, jest wielkość i potęga. Władza królewska należy do Ciebie. Twoja, Panie, jest wielkość i potęga. Władza królewska należy do Ciebie. Ty nad wszystkim panujesz. Władza królewska należy do Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Twoja, Panie, jest wielkość i potęga. Władza królewska należy do Ciebie. Pan Bóg da mu tron jego ojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg da mu tron jego ojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Błagajmy Chrystusa Króla, który jest przed wszystkim i w którym wszystko ma istnienie, i wołajmy: Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Chryste, nasz Królu i Pasterzu, zgromadź swój lud ze wszystkich stron świata i obdarz go prawdą i życiem. Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Wodzu nasz i Zbawicielu, odnów swój lud, uzdrów chorych, odnajdź zagubionych, strzeż mocnych. Wezwij tych, co są daleko, zgromadź rozproszonych, chwiejnych umocnij. Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Wieczny Sędzio, który przekażesz królowanie Bogu Ojcu, weź nas do swojej chwały i daj nam posiąść królestwo przygotowane dla nas od założenia świata. Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Książę pokoju, zniwecz wojny i ogłoś swój pokój narodom. Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Jezu Chryste, pierworodny spośród umarłych, przyjmij zmarłych do chwały Twego zmartwychwstania. Przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła
i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.